Hello, moi Atu Jamir, apni khan sai ase Hornbill TV. Ekta asurit ghatna jani paise ki ja kali October 24 te Childline Dimapur pra Diphupar police logote mili kena Peren district pra aha 7 sal bacha ke rescue kurise Diphupar P Dimapur te thakia ekta couple logote pra. Childline Dimapur pra koise Diphupar P te thakia medical nurse maiki pra 7 sal bacha ke ghor te rakhi kena chutu mutu galti kuria te bia pra mari kena bacha ke torture kuri kena ahishe koise. Aibi etu laga detail report ami khan laga reporter Aduna logote sabo. Ekta unfortunate incident moikhan aro aji yate Childline khan pra etu ekta child abuse la case bacha ekta ke rescue kurina ase. To yate moikhan yate Childline la office te ahina yate bacha bi etu 6, 7 years nisna hobo. To tai bi yate bohina ase. To tai etu bacha ke bi etu tai kute bohe aro kinika hoina tai ke rakha manu etu family khan kinika tai ke mari kena eneka torture kurina thake, etu la bi moikhan jani sabo. To yate ekta bacha thaka nisna, apni tu niki kile ki karne mari thake? Kam thik nokoriba. Acha. To hodai din mare na kinika ase? Hodai din mare. Ki pra mare? Khuri pra. Khuri, lathi khan pra bi mare? Hoi. To apni baba ama tu kote ase? Busti te ase. To baba ama khan apni ke sabole ahe na nai? Nai. Aunty pra mare na uncle pra, duijon bi mare na kun kun pra mare? Aunty pra mare. Hodai te mare. To aunty tu apni ke kut kut te mare? Martor pra ite bi mari kena ase, aru ite bi mari kena ase. Itu khan te bi mari kena ase. Itu bi martul pra mari na, marise, yate bi? Hoi. Oh, yate bi? Hoi. Aro hat khan te bi mari na ase na? Hoi. Itu khan tu ki pra marise? Khuri pra marise. Khuri pra marise? Hoi. Aro matha te ki pra marise yate? Matha te khuri pra marise. Wah. To aro kut kut te mari na ase apni ke? Yate bi mari kena ase. Oh, muk te bi? Hoi. Itu khuri pra marise itu bi? Hoi. To aunty tu kute thake? Diphu Bridge te. Moikhan ajikali jani pai, itu ke child abuse case tu aro bishi hoina itu report kuri kena apni khan rescue kura la bishi ase. To ja kali laga itu ekta bacha ke rescue kura bi kinika jani kena apni khan itu rescue kuribo parise? Ami khan to case khan kun pra report kure, etu tu confidential maintain kure. Ketia hoile bi kun pra report kurise, etu tu nakoi. Hoile bi ami khan concerned citizen khan bishi ase, aro concerned adult khan bishi ase, bacha khan ke morom kura pra, tai khan enika report kurina, ami khan with the help of police, Diphupar police, ami khan jai kena rescue kurise. Ek moina nisna te itu child abuse case nohoile bi itu maiki khan against violence, maiki khan laga opor te bi kiman nisna apni khan itu case khan tu ahe? Ami khan ajikali to case to awareness khan iman di ase, sensitize iman kuri ase, hoile bi case to nama na hoina bishi ulai ase. Itu bishi ula to hoile one way moikhan bhabana to itu message to sob ke reach out kuri ase, itu pra report to ahi ase. Puila to case komti thakise, kintu kute report kuribo najane. Hoile bi, hoi, itia laga case to hoisile, every month ami khan komti hoile bi 10 to 15 pai. Aro bishi thaka time te 20, 25 bi hoi jai. Itu inclusive of sexual assault ase, emotional abuse ase, physical abuse ase. To sob alag alag pra case to every day ahi thaki ase. Acha, to kali rescue kura la bacha tu kinika kuribole ase? Tai ke busti te aro pathai dibole ase na, na yate etu apni khan yate child line la te rakhibole ase? Moikhan to hoise koile bacha khan to joldi parents khan ke trace kurina family logote reunite kuri de. To tai laga parents khan ke bi ami khan contact to kuribole parise aji. Etu karne tai la baba to most probably kali aibo koi ase. Kile tai khan to bishi dur te ase. To ek din pra punchibo napare, 2 din, 3 din bi lagi jai. Etu pra kali aise koile to child line pra nahobo, hoile bi child welfare committee lo pra e etu case tu kine take up kuribo, final tu tai khan kuri kena para tak bacha tu parents lote restore kuri de. To moikhan etia etu bacha ke kotha kuri na, moikhan jani paise, bishi bhag, almost every day, hudai din nisna tai kiba kibi golti kurise koile etu lati khan pra, martul khan pra moikhan mara la bi itya dikhi paise, hat khan bi martul pra, etu nails khan te martul pra mari na, etu bacha ke bishi bia pra mari dina, etu matha khan ke bi moikhan etu sob poila la, poila mari kena etu purana wounds khan bi etu sob dikhi pai ase. Ja kali Childline Dimapur khan pra etu rescue kuri kena itya yate ahina ase. Etu ase aji la ground report. Moi Adonai Ari with camera person Jerimo, Hornbill TV, Dimapur.